Kiambuti kienu kwena onto no kango Kongo diantotela. Mono eno mwana leke nkundi ntekolo mbokelelo mnazi nadia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo yaisa tumbulwila mnandinga ya kikongo kiako kiangani kiako mbuta kinamvudi mbuta. Awe kakaluna mavimbi tutondele nzambi. Unu ngizivovela kentwe yakala. Munanzola munanzola nkento yakala tufete kalanga bakundi umono nkento mfete mona oyakala dia menkundi amantete oyakala mpe kafete mona onkento ani nkundi antete kanti munanzola za yetu wantu ndonga kikilu ndonga nkento yakala munanzo kanti kebe kalanga bakundiko yau basukila kaka vondi onkento ame onkento mbe mona kaka ondi oyakala dia me basuki dio vavana kebena ikikundi ko nkatu omona vo yakala dia somba kanti nkundi ani muntu akumbazi Nonzan kaka nkundi ani mwana nkento mositu salanga yandi yani kikiluntu mamonanga evo inkundi ami yani kikilunkalanga yeluve lwa moke na yani nkundi ame tusambilanga yani dibundu dimosi yandi kikilu ntoma monanga oluve lwavo veso mambo maonzo nonkento mikilenda ngako kenkundi ameko viluka diaka kwa nkento diaka vo omono kuto antido wao onkundi ame nkundi ame nkento mosi tumoke nanga yandi yani kikilo ndo mamonanga vo yani zaidi kikilo omamame yani kikilo zaidi kikilo ekati diame omuna vo ankaka vovavo onkundi ame mono mwana yakala mositu atanga yandi yani kikilo akundi twakala kina twatanga anga yani temunu moke na tumoke nanga yani kikilo maonzo no mame ozemo onkento wasompo kalendi kala yonkundi wakumbaziko ovo nkundi wa mwana yakala kato oyakala dia sompo ampe kalendi kala yonkundi wa mwana nkento kumbaziko nkento yakala munankati kwanzo lufite kala ntete na wole ludi mwena ntete akundi lukala ludi mwena ngavo akundi diza mwini diza nsyuka diza nkokela diza mpimpa ozevo dia ontono oyakala dia mizaisa ikunzaisa oyakala mpe kamona ngavudia ontono mona onkento me zaisa ikunzaisa kento yakala munangati kwanzo lufete kumbanga kadi akundi ambote kivesweka nanga diambuko akundi ambote kumba bekumbanga wa yeno kutukelo lenda nga kumbako yeno wantu bemonanga kwa ukaka vonkento yakala dia mundanki guta lukutanga kanti munangati kwanzo lukalanga bonzo nzizi yembwa ovonyau misi yempuku kebeku izanangako kanti kute kweno kaka lukutanga lufite kalanga akundi kwa yeno kala sompeleko vonkento zoele sompwa ongempe onkento voyakalo zoele tambudila voyitwa kotayani wa kuna makwela kuna longo munantima kukikilo fete zayango fete monangavo ondi oyo muntu kikilo nkundi amikilenda nga kunswekela diambuko kulenda nga kunlundila diambuko voyi wawo na kikilo kumwenanga ndolo lusompana kanti vo kumwenanga amekaka vo yakala kwa nikaka oyakala mpiko kumona ndumba kwa nikaka kelusompaniko lufite kala bakundi kadi muna kikundi busilu mmoke na maonsono kanti voke luna bakundi ko bosi okala mamona mbwa
mafuila kumbundu sungula kuteta Kongo voko teleka lokulongo wa voko tamona mambo teko wampatsi wa vaika utagindu la ntete o mama weke vuvo papa enoko ngudi zankazi senkento o wantu webe vuva mamona mbwa mafuela kumbundu kanti to gwange moko kunantsuka ngita kulusunzo de la bureau d'études Lukengezi yandikikilu utasadisa owantu aingi bureau d'études Lukengezi yao baba kamene kuna nti ya Congo RDC kuna zonga kya Congo dia kati kuna vata dia kimpese yao beta sadisa owantu osumbi de fulu kyaku ozolelevo efulu kya kino osumbi kabazibu di ntete nzila ko bokela bureau d'études Lukengezi ya nzila ke zibulanga nzila ke vasanga muna ke Kongo vasa ovo zibula bokela bureau d'études Lukengezi osumbi de fulu kya ko zibudisi kala nzila wawu una ingindu za kunkyozolele tunga nzo yaleka vo nzo ya vundi lo wantu hotel bevovanga yao ina bokela kaka bureau d'études yao bekuvangila kroki munaki falance planta munaki mputulukezo mpasivo weyi ozolele enzo akuya kadila ovo fulu kya kozolele tunga wezolele kya kadila omani so vavana ovangisa kroki aina ovo planta ozolele gyanchiko tungisa yao mpedia katunga betunganga ozolele telamise gyaka yanzo yao bureau d'études Lukengezi tunga mpebe tunga anga vokatu idi kuna tunga omanisi otela meseki yako tudi sinludi ozoile wa okote samaza yao mpe maza mpe kote sabe kote sanga maonsono idina vovo bakide nombo bokele tumagyuvu le papa nkidi akalufanga mankaka vava kitamuvofa ko kancho kwa kuna gwako kogwa omanisi okote somaza otungi denzwako ngamanisi kediambuko wa onge kala mpe una yenzo wako zolelevo ateke nzo wako kanti kutamona ko aweyo gyantikila nkantalu lenda yotekela ya umpebe kwendanga talento ovo fimpenzo yeteza yeteze kesa ovonga kwanzo ya iwe nina leva kwanzo ya ine elumbu we kwenena ya ubekuzaisa vo enzo akoyoyo entalo lendi yotekela Luiza nini kakidina votayo guizana bureau d'études Lukengezi ya ukikilu bezi sadisa sungula kwa yetu wantu twamana vaika kuntiza kinzenza otu ikaka kenzimbu kunavata ampangi kibeta lenda kakako ovutu kakaka otu laka kedi kedita simba kakako bureau d'études Lukengezi otu ikaka kenzimbu kwa wantu luntumbile fulwe wantu akanda kabeta sumba luyantiko kuntungisile nzimbu bamenezo dia kabatungi kwa bureau d'études Lukengezi yandi uisidikikilo munakutusadisa idina vo bokela voko mwene enombako soneke na mono madi ya masamba manga sengenena pasivo ya vana enomba kya bureau d'études Lukengezi ingeta ya ubeta vanga salukiampo ena kya nene salukiamboti